سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټپس څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag. Hallo. Voegwoorden. Deel 4. Voegwoorden. 4. د اړیکو توري څلورمه برخه. Hij is in slaap gevallen. Hoewel de televisie aanstond. Hij is in slaap gevallen, hoewel de televisie aanstond. هغه بیده شو که څه هم تلویزیون چالان و. Hij is nog gebleven. Hoewel het al laat was. Hij is nog gebleven, hoewel het al laat was. هغه لا هم پات شو که څه هم هغه باندې ناوخته و. Hij is niet gekomen. Hoewel we afgesproken hadden. Hij is niet gekomen, hoewel we afgesproken hadden. هغه نه درغلی که څه هم موږ موافقه کړې وه. De televisie stond aan. Toch is hij in slaap gevallen. De televisie stond aan. Toch is hij in slaap gevallen. تلویزیون چالان و خو بیا هم هغه بیده شو. Het was al laat. Toch is hij nog gebleven. Het was al laat. Toch is hij nog gebleven. هغه باندې ناوخته و خو بیا هم هغه پاتې شو. We hadden afgesproken. Toch is hij niet gekomen. Wij hadden afgesproken. Toch is hij niet gekomen. موږ موافقه کړې وه خو بیا هم هغه نه دی راغلی. Hoewel hij geen rijbewijs heeft, rijdt hij auto. Hoewel hij geen rijbewijs heeft, rijdt hij auto. که څه هم هغه د موټر چلولو جواز نه لري هغه موټر چلوي. Hoewel de straat glad is, rijdt hij hard. Hoewel de straat glad is, rijdt hij hard. که څه هم کوڅه ښویه ده هغه ګړندی موټر چلوي. Hoewel hij dronken is, gaat hij met de fiets. Hoewel hij dronken is, gaat hij met de fiets. که څه هم هغه نشه کړي هغه په بایسکل ځي. Hij heeft geen rijbewijs. Toch rijdt hij auto. Hij heeft geen rijbewijs. Toch rijdt hij auto. هغه د موټر چلولو جواز نه لري خو بیا هم هغه موټر چلوي. De straat is glad. Toch rijdt hij zo hard. De straat is glad. Toch rijdt hij zo hard. کوڅه ښویه ده خو بیا هم هغه دومره ګړندی موټر چلوي. Hij is dronken. Toch gaat hij met de fiets. Hij is dronken. Toch gaat hij met de fiets. هغه نشه ده خو بیا هم هغه په بایسکل ځي. Zij vindt geen baan, hoewel ze gestudeerd heeft. Zij vindt geen baan, hoewel ze gestudeerd heeft. هغه هیڅ دنده نه ده موندلې که څه هم هغې زده کړې کړې دي. Zij gaat niet naar de dokter, hoewel ze pijn heeft. Zij gaat niet naar de dokter, hoewel ze pijn heeft. هغه ډاکټر ته نه ځي که څه هم هغه درد لري. Zij koopt een auto, hoewel ze geen geld heeft. Zij koopt een auto, hoewel ze geen geld heeft. هغه موټر اخلي که څه هم هغه پیسې نه لري. Ze heeft gestudeerd. Toch vindt ze geen baan. Zij heeft gestudeerd. Toch vindt ze geen baan. هغې زده کړه کړې ده خو بیا هم هغې دنده نه ده پیدا کړې. Zij heeft pijn. Toch gaat ze niet naar de dokter. Zij heeft pijn. Toch gaat ze niet naar de dokter. هغه درد لري خو بیا هم هغه ډاکټر ته نه ځي. Zij heeft geen geld. Toch koopt ze een auto. Zij heeft geen geld. Toch koopt ze een auto. هغه پیسې نه لري خو بیا هم هغه یو موټر اخلي. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Voegwoorden. Deel 4. Voegwoorden. 4. د اړیکو توري څلورمه برخه. Hij is in slaap gevallen. Hoewel de televisie aanstond. Hij is in slaap gevallen, hoewel de televisie aanstond. هغه بیده شو که څه هم تلویزیون چالان و. Hij is nog gebleven. Hoewel het al laat was. Hij is nog gebleven, hoewel het al laat was. هغه لا هم پات شو که څه هم هغه باندې ناوخته و. Hij is niet gekomen. Hoewel we afgesproken hadden. Hij is niet gekomen, hoewel we afgesproken hadden. هغه نه درغلی که څه هم موږ موافقه کړې وه. De televisie stond aan. Toch is hij in slaap gevallen. De televisie stond aan. Toch is hij in slaap gevallen. تلویزیون چالان و خو بیا هم هغه بیده شو.
Het was al laat. Toch is hij nog gebleven. Het was al laat. Toch is hij nog gebleven. هغه باندې ناوخته و خو بیا هم هغه پاتې شو. We hadden afgesproken. Toch is hij niet gekomen. Wij hadden afgesproken. Toch is hij niet gekomen. موږ موافقه کړې وه خو بیا هم هغه نه دی راغلی. Hoewel hij geen rijbewijs heeft, rijdt hij auto. Hoewel hij geen rijbewijs heeft, rijdt hij auto. که څه هم هغه د موټر چلولو جواز نه لري هغه موټر چلوي. Hoewel de straat glad is, rijdt hij hard. Hoewel de straat glad is, rijdt hij hard. که څه هم کوڅه ښویه ده هغه ګړندی موټر چلوي. Hoewel hij dronken is, gaat hij met de fiets. Hoewel hij dronken is, gaat hij met de fiets. که څه هم هغه نشه کړې هغه په بایسکل ځي. Hij heeft geen rijbewijs. Toch rijdt hij auto. Hij heeft geen rijbewijs. Toch rijdt hij auto. هغه د موټر چلولو جواز نه لري خو بیا هم هغه موټر چلوي. De straat is glad. Toch rijdt hij zo hard. De straat is glad. Toch rijdt hij zo hard. کوڅه ښویه ده خو بیا هم هغه دومره ګړندی موټر چلوي. Hij is dronken. Toch gaat hij met de fiets. Hij is dronken. Toch gaat hij met de fiets. هغه نشه ده خو بیا هم هغه په بایسکل ځي. Zij vindt geen baan, hoewel ze gestudeerd heeft. Zij vindt geen baan, hoewel ze gestudeerd heeft. هغه هیڅ دنده نه ده موندلې که څه هم هغې زده کړې کړې دي. Zij gaat niet naar de dokter, hoewel ze pijn heeft. Zij gaat niet naar de dokter, hoewel ze pijn heeft. هغه ډاکټر ته نه ځي که څه هم هغه درد لري. Zij koopt een auto, hoewel ze geen geld heeft. Zij koopt een auto, hoewel ze geen geld heeft. هغه موټر اخلي که څه هم هغه پیسې نه لري. Ze heeft gestudeerd. Toch vindt ze geen baan. Zij heeft gestudeerd. Toch vindt ze geen baan. هغې زده کړه کړې ده خو بیا هم هغې دنده نه ده پیدا کړې. Zij heeft pijn. Toch gaat ze niet naar de dokter. Zij heeft pijn. Toch gaat ze niet naar de dokter. هغه درد لري خو بیا هم هغه ډاکټر ته نه ځي. Zij heeft geen geld. Toch koopt ze een auto. Zij heeft geen geld. Toch koopt ze een auto. هغه پیسې نه لري خو بیا هم هغه یو موټر اخلي. دا زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.